भारत माता की भारत माता की बीजेपी टीम कार्बी आंगलং नरेंद्र मोदी जेपी नड्डा दिलीप शइकिया डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा अमर सिंह किशोर रोलेन केली टीम कार्बी आंगलं Para langso karbi jutang jubat laso nikan se katalon iri piasai hemalong seltalin uditirom huralo borjana konsensi pencenglok nomati konsensi korkanthi lapen doar bagori lapen ke mohamaya lapen ke west karbi anglong hamret leaders tum ansipini gejoy congress lapen ipslc a leaders atum sipini dak na chapa obdo bjp party along team karbi anglong bini duar baguria konsensi along bangke congress a leaders tum an bang pharoisira bang khokeraisi a leaders tum lake duar baguria konsensi pencenglo borjan mohamaya korkanthi nomati lapen hamret bangrum pet pen bang don surhini sose abang pubang piatum aphai gelong ke don pharohini sose abang pibang piatum leaders sum sekau lapen abhatum ke alangai tuma vokar sum da chewang lo voter sum da chewan lo lasi pini congress pen special set ke claim ke dam ke chok cherar phan ke than ka pamang hualam ang sisi congress puno epslc puno amethanga ningkere elam si rara phan ke than la suchini si munthi parsik si ke ongdung ratum pini tame epslc pen congress pen pini da bjp party lo na chupa apun lo asina tum na chini nangji pini elong lo consensus si bitai phojonel lo elong lo consensus si bitai phijonel lo elong lo consensus si bitai thom jonel lo elong lo consensus si bitai ni jonel lo la sona tum si pini ko leaders tum do chomcham dole masi leaders tum ta chingrum si pini bangke ladak leaders tum han si pini da bangke kedeng ono la si kedeng mai sir so mass joining program ke do ya bangke mo ning election upon 36 loma mane bjp a party ke national political party pirtheng bong aphai ki ong nai ke ladak bjp no political aprang ke China tum la ke alada ke communist party tum sigeo lapen nona bang khel tum ke second nona bang ke pirtheng bong membership ke ong nai bang aphai bang ke la ke bjp party la si bjp party long ke rangje tum phan ke la ke manting pinangji ke rangje tum phan ke tum hon nai la si nange tun je ta bjp party ke mama ke bang jok ban ta akimia ban plak plek ethe bini karbi anglong paching thurji pulong ke karbi anglong atto kanu asayang deng kapre asayang deng ji pulong te ba pechun ji pulong te rada hirjumi tu nang radang citu tu ne lapen ajul ding kluben ke cheso hemprek ke hang dame iletum parliament long se ding je nang ji parliament long nang je ke iletum mp omor sing bisa ke hai delo assembly long ning je nei assembly long tame mla tumta hemprek ke puthak baida class sapen ning je lapen session long choperai nang nili leadership pen dame Karbino Thomas Council long tame hemprek ke puthak khong thom lo choperai ta lasi adu yo hoi pen chenglok goreng awar sai pen chenglok akapre ka sayang deng pichun ji plong de rata na citu na dunagi lasi pini karbi anglora tum kacela dulo congress la pen PSLC ke rara ban ka chupai alam theng se pumunthi par sik pini PSLC pen congress tum chiu si pini BJP party long alang le tum dame chekhang ne pin pen pini alang tum dame pini BJP party long chupa sir nason joining program akon non ke bang ke do thulang 16 ni ka prega sayang deng do 16 da joining do 17 ni bangke that amre consensus betai throk pola ke dak lower part bang suri ni dak doi congress nang join dunji tame 17 ni lo
lapen genil tum tada nilipen cenglok benana tum ke bait pen si bang suri si bat dak bait pen si dam ji udo yang mugalo lapen bang thupo itinal ni bangke la bangke haroghat ada karbiaro ada bang suri si bat APSL si pen kongres nang cijon na chapa brunji lapen 19 along nili belong ke betai pri parelo betai phopo nili ba consensus tame kongres abitu a leaders tumang se district committee mondor congress a president tum secretary tum chi open si 19 ni tame bang suri ke thom bak abang khuang phe tum dake nang join dunji lason si taring koi da taring koi ras isi abang ke bolang pher consensus bolang pher lang lalu majong consensus dak tame kongres atum abitung ben penana tum dak lapen APSL si la atum chiu si BJP party lok na chup motan lapen parta taring kora hinin tadu taring kora thom tadu taring kora pho bangke dakpen bait pen si bait pen ang si jige damji bait pen dampo dakpen ta ko chingthong long bait pen dampo dak lower chingthong karbiarong an dak APSL si pen kongres ke mondol kongres hurset nang join lam pada kami dake 25 ani lo bait pen dampo laso dambo mo si ko dake join na program dalan dake kupli konsensi pen mohila kongres a president na secretary bitung atung dak kami dak bitai pho bo dak la dambo mo si cheng bonglong dak pe join po laso pi cheng thonglong pada ko APSL si la pen kongres tum dak nang join nun at laso pi ka ko apar ching thong pada gurkha tum do lapen ke Nepali lo gurkha tum do chumang tum do la dakta 26 arni se da ke join po lapen la det pen api da join det pen api ko 26 arni da ko amrenga consensus bitain proxy po da ke hamren ke dai ala badong along ada ka APSL si pen congress pen GOC ang join po lapen 27 arni ba ke la da ke ban ke ham sucheng consensus pada ka APSL si pen congress pen GOC nang join po da ka bitai po lapen ke ko 20 ida bang ke doramla consensus lo nadake ke join je program na kado congress lapen APSL si tum chi open si BJP party long chi open po 28 pen ke 29 ke Amit Shah bang Guwahati lo hala Manipur tahun ala panchayat tum ada honmilon doji Rasela so panchayat honmilon long tame itu Karbiloton mas council tum dana hang di mawasok Karbiloton tum dana hang so takit pong sir kami tile no agena la long kori ke lagi next jural kalian lah si haglonga kori la mangke la total 33 do da kori 33 yang bong bangke lake la da CEC pulo Central Empowered Committee hala tum pensi la da bangke eco sensitive zone di forjun pusi pulo ada bangke la da penke la tum bangke ada pensi ngusnangi pulo high court order atu la sedar ke 33 tum bangke la da ke ngusnang kok kemudian la close rate tum close son den tum Karbiloton mas council revenue nang danglang pulo sita CEC report teng pen high court tum da order teng pen koinang kok si la 33 tum bangke la ke eco sensitive zone di forjun pu kapuria parsi la si dake la dake ngusnang kok lapen ke atumi alang litum dam nun mani amri tum da chine mamani ne ke dam tu asala tum ke dam tu madim ke kachini polo lagi council bang nai polo than di polo tum ke high court puri re lapen CC report ave lapen ke di forjun da puri re 10 kilometers distance long de lagi di forjun pusi polo eco sensitive zone polo lasgola takang bong puri re las ke chini polo he las ke chini po selang tum da nil phanang ton nang chilo nang pulo lagi neta apalang pancoro las council long alang te nilifan narji tame dak secretary do principal secretary do DFO tum do ranger tum do tum na arji chini sir la ka tum bu chakali nam kela opposition leader tum anale tum ani bank sim tum ke bank mage bank sir opposition ku do lang male tum karbe lagai chini na dalo the na tum na chini lopini kai ke ta je karbi tuma salam the do thekere so me thekere so rengre thekere tume kaite bangphan kang tonlo kami thang si ke thekere ke chekrong ku hala thekere tum ge siar di tum da aron bari ma tum ke aju siar ti banga bangphan ka pahinu kam lok se klem hala tum phan ke muni tum phai jumpi
Hatum ko an ma bang phan ka pahin lo ji ratum ke bang bom lo ke. Pini Karbi Anglong ratum ta chini lo je tuliram lo hang corruption tar person pini ning ye pik lo. Ang to opposition to bena ning ye lo seta pini ani bang si aphai ke bang lo ke na tum la chini lo ke. La ke chini li pupe. La rong lo leader teman ke bang hai sir. La bang ke rat si chini lo la si Karbi Anglong arar tum ke Karbi tum geri go. Ethel tum ke kache song arat tum. 1986 panda hempre ke hang kache song party tum mati. Hokpe ta tuwar yong se than lo prong de muni dunji. Jeda cokai than lo prong de monili phanda na iri tum popi. La si pini chini lo Congress ano se autonomous teralam gipu. Rahul Gandhi dipulong mak se autonomous teralam chini article tu fue ke ne thanga chini. Constitution long to a hormone chini interaction ke. Non se lang tum power avedera phi. Ame thang bhut ke long ye phanse autonomous state alam kaning je paning ye toy mati. Sasi la kalang tuma kam lo. Sita pini Karbi Anglong ra tum ke research sa. Karbi khai tum re ulo no ke MA ke pass tum topik lo, post graduate topik lo, graduate topik lo, doctor engineer topik lo, ACS officer lo, officer tum do lo. La sinon Karbi Anglong ra tum ta lule la si pini matha ke la si pini BJP party lo. Tim Karbi Anglong lo pini na chupa ko.